Bellas cuntradas e spazis da viver multifars cun las spezias correspundentas d'animals e da plantas èn caracteristicas da noss chantun. Questas caracteristicas èn dentant exponidas a differents privels. Dapi l'onn 1900 èn svanids en l'entira Svizra 95% dals prads cun spezias multifaras e la surfatscha da las zonas umidas è sa reducida per 82%. Betg adina n'èsi dentant in'utilisaziun intensiva che periclitescha noss spazis da viver. Mintgatant èsi er il cuntrari. Nus essan qua a Casti sin la muntogna da Schons, sin in prassitg d'impurtanza naziunala. Pli baud vegniva quest terren duvrà intensivamain. Ins laschava pascular nursas ed il terren era liber da chaglias e bostgs. Pli tard han ins schmess questa utilisaziun perquai ch'ins na tegneva betg pli nursas e ch'ins n'era betg pli dependent da questas surfatschas. E lura ha tut cumenzà a crescher en. Ensemen cun il Parc natiral Beverin ha il UNA organisà che las chaglias ed ils bostgs èn vegnids allontanads e che nursas engiadinaisas, ina spezia da nursas extensiva, pasculeschan ussa puspè sin questa surfatscha. Grazia a tals projects chantunals da promoziun chattan las spezias ch'eran derasadas sin ils plazs sits, ch'han gugent glisch e ch'èn savens periclitadas puspè in spazi da viver. Nus da l'UNA accumpagnain, cussegliain, essan al lieu, purschain sustegn finanzial ed essan las persunas da contact en cas da dumondas. Uschia salvain nus la survista. In'autra incumbensa importanta da l'UNA è da restabilir ina part da las cuntradas alluvialas ch'èn svanidas en il chantun durant ils ultims 150 onns. Per exempel sper l'En en l'Engiadin'Ota. Oz san ins, cuntradas alluvialas n'èn betg mo spazis da viver per spezias d'animals e da plantas particularas, mabain er territoris relevants per la retenziun d'aua. Dapi il 2012 vegn l'En tranter la Punt e Bever liberà en etappas da ses corset. A medem temp vegn er migliorada la protecziun cunter aua gronda. En il rom da talas revitalisaziuns da flums cusseglia il UNA las vischnancas e las firmas da construcziun. L'uffizi controllescha, sche las finamiras vegnan cuntangidas ed el sustegna er finanzialmain il project. En il fratemp chattan litschivas d'aual puspè plazzas da fregar en l'En. Raunas da prada sa multiplicheschan en ils novs puzs d'aua sutterrana ed er utschels da l'aua u serps sa sentan qua da chasa. Malgrà quest success per la natira resta anc blera lavur per il UNA. La pli gronda sfida è segiramain la diminuziun da la biodiversitad. Nus avain ina gronda reducziun tar la diversitad da las spezias. Ils insects svaneschan pli e pli, quai ans fa natiralmain quitads. Qua stuain nus guardar co è la situaziun propi, tge èn ils motivs, tge pudain nus far cunter quai. Per far frunt alla tendenza da la reducziun da la biodiversitad elavura il UNA ina strategia chantunala da biodiversitad. Ella sezza cooperescha cun engaschament cumplain. Jau sun sezza creschida si sin in pitschen bain puril ed aveva plaschair dals prads da flurs gia da matta. Che jau poss ussa m'engaschar per il mantegniment da quests prads è natiralmain super.